Cening I Déwa Sang Nakula. Pah. Wiréh bapa suba masemaya, majanji mareping tekén belin I Déwané tetenahan. Tongos aji masemaya majanji mareping tekén belin I Déwané to, nyen I Déwa Sang Nakula. Ditu di wewidangan Puri Wiratané. Ya. Nini kéné janjin semayan aji to tekén belin I Déwané Ida Sang Dharma Wangsa di Puri Wirata. Pah. Ditu aji lantas lakar nyukserang jiwa parimana. Tur maning angkihan ajiné, nénten atman ajiné, mareping tekén belin I Déwané to, to Déwa. Sang Dharma Sunu. Sing ja ada len lantas jiwa parimanan ajiné sukserang tuah tekén belin I Déwané ané paling kelih. To, Ida Sang Dharma Wangsa, Ida Sang Dharma Sunu, to Déwa Sang Nakula. Asanjata akalima sada. Tekedang pasajan nyén pabesen aji mareping tekén belin I Déwané. Ritatkala Ida Sang Dharma Wangsa ngamatiang aji ditu di payudan, ditu di jagat Kurusétrané, ané madan senjata kalimuda sadané totonan, to anggo ngamatiang aji totonan to Déwa. Adahat luwih margin. Aka Wisnu Loka. Mimih Déwa Ratu. Déwa, Déwa Sang Nakula, yén suba nyén pusaka momot kadué lelangit I Déwané ditu di Penawa. To ané anggona ngamatiang aji peh. Ditu lantas nyén atman ajiné. Nyidayang lantas lakar nyujur jagat sunia lokané, suargané, nyén aji lakar tepukin to Déwa, Déwa Sang Nakula.